Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов паянхи кӑларӑмра. Утма ҫул ҫук. Шупашкарсем больница умӗнче суту-илӳ ҫурчӗ тунипе кӑмӑлсӑр. Ҫар ретне тӑма хатӗр. Кӑҫал президент полкне кайма Чӑваш Енри вунӑ ҫамрӑк тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Шупашкарта тӗп чӑрӑша раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вырнаҫтарӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра Раҫҫейӗн спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ӗҫтӑвком членӗсемпе курнӑҫрӗ. Тӗнче кубокне тата ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе Раҫҫей кубокне хатӗрленес ыйтупа йӗркеленӗ ларӑва хутшӑннӑ май Чӑваш Енре ирӗклӗ кӗрешӳ мелӗпе ӑмӑртасси аталанса пынине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди валли спортсменсем хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Яшсене ҫара ӑсатмалли тапхӑр малалла пырать. Раштавӑн 31-мӗшӗччен республикӑри пӗр пин ытла ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тип ҫӗр ҫинчи чассенче тата наци гвардийӗнче хӗсметре тӑрӗ. Канашри пуху пунктӗнчен паян пулас вунӑ салтака Мускава президент полкне илсе кайрӗҫ. Вӗсене чаплӑ лару-тӑрура правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин, ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗпе тӑванӗсем ӑсатса ячӗҫ. Президент полкӗнче ҫулсерен Раҫҫейри 48 регионта пурӑнакан ҫамрӑк хӗсметре тӑрать. Кӑҫал унта Чӑваш Енри вунӑ яш кайма тивӗҫнӗ. Вӗсен ретне тӑма пурте пултараймаҫҫӗ. Кӗлетке 175 сантиметртан кая пулмалла мар. Куҫ ҫивӗч курмалла, вӑтам пӗлӳллӗ пулмалла. Ҫемьери лару-тӑрӑва та шута илеҫҫӗ. Салтаксем Мускав Кремлӗн объекчӗсене сыхлӗҫ, патшалӑх йӗркелекен тӗрлӗ уява хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫавӑн пекех паллӑ мар салтакӑн вилтӑпри ҫинчи ӗмӗр сӳнми ҫулӑм ҫуннӑ ҫӗрте сыхӑ тӑрӗҫ. Ҫарта яшсене ҫирӗп кун йӗркине хӑнӑхма, кӗтмен лару-тӑрура тӗрӗс йышӑну тума, шӑм-шакпа кӑмӑла ҫирӗплетме тата хӗҫ-пӑшалпа усӑ курма вӗрентӗҫ. Ҫулталӑкран ентешсем хӑйсен пурнӑҫӗсене малашне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма пултараҫҫӗ. Кунтах контракт мелӗпе юлма май пур. Кӑмӑл пулсан вара аслӑ ҫар училищине те вӗренме кӗме пулать. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни ҫамрӑкӑн тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл ентешсене хӑюллӑ та паттӑр пулма, пӗр-пӗрне яланах пулӑшма, киле тӗрӗс-тӗкел таврӑнма сунчӗ. Сумлӑ полкра хӗсметре тӑма тивӗҫ пулнӑ каччӑсен ашшӗ-амӑшне тӗрӗс воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Рифат Фаткуллин. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем ялсемпе, хула ҫыннисемпе, предприятисен тата организацисен ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Халӑха хумхантаракан ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Ҫав шутра хӗллехи вӑхӑтра пушартан сыхланасси, наркоманипе кӗрешесси, ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси тата ытти те. Сӑмах май, ҫитес тунтикун пӗтӗм ҫӗршывӗпех ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли кун шутланать. Ҫавна май чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗ илме май пулӗ. Уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене, ҫавӑн пекех йывӑр лару-тӑрури ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика хысни 154 миллион тенкӗпе пуянланчӗ. Ҫак нухрата ӑҫта тата мӗн валли усӑ курасси ҫинчен Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем шухӑшлаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова каласа парать. 154 миллион тенкӗрен хӗрӗхӗшне Шупашкар хули хӑй пуҫтарнӑ, ытларах налук тӳпипе. Ҫавӑнпа та ҫак укҫапа ирӗклӗнех усӑ курма пултаракан хула администрацийӗ паянхи кун ытла та ҫивӗч тӑракан ыйтӑва татса парасшӑн, троллейбус управленийӗн парӑмне татасшӑн. Сумма задолженности за электроэнергию. Шупашкарти троллейбус управленийӗн парӑмӗ 160 миллион тенкӗ ҫитсе пырать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енӗн энергипе тивӗҫтерекен компани тахҫанах ҫутӑ сӳнтерсе лартма пултарнӑ. Эппин, 200 пине яхӑн пассажир транспортсӑр тӑрса юласси те инҫех мар. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал йышӑну тума тиветех пирӗн. Ку йышӑнӑва васкаварлӑн туни хӑш-пӗр депутата пӑшӑрхантарчӗ. Документсемпе йӗркеллӗ паллашмасӑрах сасӑлама йывӑр килни пирки ӳпкелешрӗ. Апла пулин те троллейбус управленине йывӑрлӑхра хӑварма юраманни ҫиеле тухрӗ. Ытти нухрата вара Раҫҫей патшалӑхӗнчен килнине ятарлӑ проектсене пурнӑҫлама яраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Амазони паркне хута яма. Ку шухӑша та пурте пайлашӑнах пулмарӗҫ тӳрех. Ҫивӗч тӑракан ыйтусем пурри вӑрттӑнлӑх мар. Анчах та Амазони паркӗ е Атӑл ҫыранӗ пек пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ятарласа уйӑрнӑ укҫапа тирпейлеҫҫӗ. Ун валли патшалӑх 93 процент таран укҫа парать, ытти ҫиччӗшӗпе хула тивӗҫтерет. Ҫак тивлетпе усӑ курманни малашлӑха пӑхманнипе танах терӗҫ ларура. Ҫавӑнпа та пуҫарусене вӗҫне ҫитермеллех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Шупашкарта больница умӗнчех суту-илӳ ҫурчӗ тӑваҫҫӗ. Лавкка йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӗкленет, анчах та Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене вӑл ӑҫта вырнаҫни пачах килӗшмест. Энтузиастсен урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча поликлиникине ҫак микрорайон ҫыннисем халӗ ҫавра ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Сӑлтавӗ – кунта пыракан стройкӑра. Больницӑна выртнӑ ҫул тин карталаса лартнӑ лаптӑкра. Унта строительсем хӗрсе кайса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑкран икӗ хутлӑ пысӑк лавкка туса пӗтермелле вӗсен. Хула халӑхӗ вара тавралла утать. Ҫынсем ахальтен пӑшӑрханмаҫҫӗ иккен. Ача кӳмипе автоҫул ҫине тухма тивет вӗт пирӗн. Кунта авари е урӑх инкек пуласси те хӑратать. Кунта ҫаврӑнса ҫӳреме пӗрре те меллӗ мар пире. Суту-илӳ центрӗ те кунта ним тума та кирлӗ мар. Юнашарах лавккасем пур. Ҫак ҫӗр лаптӑкне усӑ курас шухӑш Мария Баева усламҫӑн 8 ҫул каяллах ҫуралнӑ. 2011 ҫулта ӑна тара илсе хӗрарӑм суту-илӳ центрӗ ҫӗклеме ирӗк илнӗ. Проект сиплев ҫурчӗн санитарипе хӳтлӗх лаптӑкӗн йӗркине пӑсмасть. Ҫак вырӑнта хула администрацийӗ халӗ ҫынсем валли ҫурран утмалли ҫул тата хушма парковка вырӑнӗсем тума май шырать. Стройкӑна чарма нимӗнле сӑлтав ҫук. Строительство проектӗнче хула администрацийӗ больницӑна лекме тӳрӗн выртакан ҫул хӑварма ыйтнӑ. Анчах усламҫӑна ку килӗшмен. Ҫынсем, паллах, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлӗпе суда кайма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе вара пуррипех, тӗрӗсрех каласан, тӳртем ҫул ҫуккипех ҫырлахма тивет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Трофимова, Александр Петров, Арена Гавилян. Чӑваш наци конгресӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ Раҫҫей чӑваш пики пултарулӑх ӑмӑртӑвне ҫитес уйӑха куҫараҫҫӗ. Ӑна раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Шупашкарти культурӑпа ӳнер искусствисен институтӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатаҫ тенкисем. Нар юхтаракан чӑваш пикисен ҫулленхи ӑмӑртӑвӗнче хутшӑнма тивӗҫлисене республикӑн кашни районӗнчен кӑна мар, ун тулашӗнче тӗпленнисенчен те суйлаҫҫӗ. Тӳресем вара ҫак конкурсра пикесен ҫутҫанталӑк панӑ хӳхӗмлӗхӗпе ҫырлахмаҫҫӗ, хӗр-упраҫӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне те шута илеҫҫӗ. Ӗлӗк чӑвашсем пылтан ӳстерекен хаяр ӗҫме тунӑ. Эсир вӗсенчен хӑшне пӗлетӗр? Эпӗ кӑрчама пӗлетӗп. Тумтирне кура кӗтсе илеҫҫӗ те ӑс-тӑнне кура ӑсатаҫҫӗ тенешкел чи чаплӑ чӑваш пикине суйласа илеҫҫӗ. Ҫак ятшӑн тупӑшас шухӑшлӑ пикесен чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен Конгресс 21 анчӑк майл пӑнчӑру электронлӑ адреспа е 62 35 61 телефон номерӗпе е тата Чӑваш наци конгресне кӗрсе ыйту ҫырса пӗлтерме май пур. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ Шупашкарти камера театрӗпе пӗрле «Жемчужина» мюзикл йӗркелет. Артистсене мӗнле суйланине пӗрремӗш кӑларӑма эфирта чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курма май пулӗ. Пирӗн черетлӗ репортаж экран ҫине тухма пуҫланӑ ҫӗнӗ проект ҫинчен. Унӑн иккӗмӗш кӑларӑмне ҫитес вырсарникун курма пулать. «Жемчужина» мюзикл пирӗн юратнӑ та илемлӗ хуламӑр Шупашкар ҫинчен пулӗ. Ахальтен мар ӑна Раҫҫей ахах пӗрчийӗ теҫҫӗ. Паян артистсене суйласа пӗтернӗ, халӗ репетици пырать. Сенкер экран ҫине вара пӗрремӗш кӑларӑм ҫеҫ тухнӑ-ха. Унта шӑпах чи ӑста та пултаруллисене мюзикл валли мӗнле суйланине, ҫамрӑксем чаршав хыҫӗнче пӑшӑрханнине тата мӗнле сцена ҫине тухма хатӗрленнине курма пулать. Пӗри музыка хатӗрӗсемпе калама ӑста, тепри хитре юрлать, виҫҫӗмӗшӗ ташлама маттур. Тӳресем вара ҫак пахалӑхсем пӗр ҫынта пулмалла теҫҫӗ. Мюзиклти сӑнарсен юрлама та, ташлама та, сцена ҫинче хӑйне типтерлӗ тытма та пӗлмелле. Чӑваш Енре хастар та ӑста ҫамрӑксем чылай. Ҫавӑнпа кастинга та зал тулли ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнчен тӳресемпе режиссерсем мюзиклти сӑнарсене калӑплакансене суйласа илчӗҫ. Малалла пулас артистсен 3 уйӑх хатӗрленме тивет. Эпир вара наци телевидени эфирӗнче вӗсен кашни утӑмне йӗрлесе тӑрӑпӑр, куракансене те паллаштарӑпӑр. Чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарти хальхи искусствӑсен ӳнер музейӗнче театр тытӑмӗнче тӑрӑшакансен портречӗсен куравӗ уҫӑлать. Унта Мари Республикин ӳнерҫи Сергей Алдушкин та хутшӑнать. Эпир унпа шӑпах ӗҫ вӑхӑтӗнче тӗл пултӑмӑр. Шупашкарти вырӑс драма театрӗнче тӑрӑшакан Лариса Былинкина пӗр хусканура сехет ҫурӑ ларатӑп тет. Халиччен нихӑҫан та хӑйне киҫтӗкпе ӳкерменрен малтанах шикленнине пӗлтерет. Ҫийӗнчех Мари Республикинчен килсе ҫитнӗ сӑрӑ ӑсти Сергей Алдушкинпа пӗрре те кичем мар тесе хушса хурать. Миҫе театр артисткин портретне ӳкересси хальлӗхе калама йывӑр-ха. Еще, естественно, напишу. Паллах, эпӗ картинӑсене тата ҫыратӑп. Мана театр тӗнчи уйрӑмах килӗшет. Ман шутпа, кунта чи илемлӗ ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантараҫҫӗ. Сергей Алдушкин ӗҫӗсене вара кашниех хаклама пултарать. Кун валли чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарти хальхи искусствӑсен ӳнер музейне ҫитмелле. Ҫӗнӗ ҫулхи тӗп чӑрӑша республика тӳремӗнче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вырнаҫтарӗҫ. Паян вара уяври тӗп сӑнарӑн кӑшкарне пуҫтарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулччен 45 кун. Шупашкарти республика тӳремӗнче часах тӗп чӑрӑша пуҫтарма пуҫлӗҫ. Чӗрӗ мар йывӑҫ 20 метр ҫӳллӗш пулӗ. Хитрелетме вара иртнӗ ҫулхи пекех наци паллисене усӑ курма палӑртнӑ. Ҫутатакан 60 ҫӑлтӑр хӗвел пекех килӗшӳллӗ пурӑнмаллине палӑртаҫҫӗ. Унпа пӗрех чӑрӑш ҫинчи ытти ҫутӑсем те пулӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни ҫинчен тата урамсемпе ҫынсем уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллакан вырӑнсенче илемлетнӗ чӑрӑшсем аса илтерсе тӑрӗҫ. 2018-мӗш ҫул тухӑҫ календарӗпе йытӑ ҫулӗ. Ҫавӑнпа та чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ чарӑнуран инҫе мар пӑртан ҫак чӗрчун кӗлеткине касса кӑларса лартӗҫ, пӗлтереҫҫӗ тӗп хулари культурӑпа туризм управленийӗнче. Перекет банкӗ халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме тӑрӑшать. Хальхинче коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене конференцие пухрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Хальхи вӑхӑтра нумай ҫын коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн Перекет банкӗ урлӑ тӳлет. Укҫа куҫарнӑ чухне вӑл ӑҫта ҫитнине те курать. Ҫав вӑхӑтрах управляющи компанисен ӑшӑпа, газпа е ытти ресурспа тивӗҫтерекен организацисем умӗнче парӑмсем ӳсеҫҫӗ. Кун пек ан пултӑр тесе Перекет банкӗ укҫа куҫарас ӗҫе уҫӑмлатасшӑн. Мӗнле ҫӗнӗ информацисем вӗсен пур, веҫех пире ӑнлантарса тӑраҫҫӗ. Вӗсем ӑнлантарнине эпир шута илетпӗр. Эпир каланине вӗсем шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн Сбербанкпа туслӑ лайӑх ӗҫлеме питӗ лайӑх. У нас все. Пур тӳлеве эпир Перекет банкӗ тата почта урлӑ пурнӑҫлатпӑр. Кун валли майсем ҫителӗклӗ. Банк уйрӑмӗсем те сахал мар. Комисси виҫи те пысӑк мар. Халӑх ӑна ытларах шанать. Конференцире прокуратура тата налук службин ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, управляющи компанисем хӑйсен ӗҫӗнче пӗр пек йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ, йӗркене пӑсаҫҫӗ. Банкирсем вара вӗсем илекен укҫана ытти организацине малалла куҫармалли йӗркене улӑштарма сӗнеҫҫӗ. Кун пек майпа управляющи компани халӑхран мӗншӗн укҫа илнине те тӳрремӗн пӗлме пулать. Халӗ вара Перекет банкӗнче «Парнесен вӑхӑчӗ» акци пуҫланнӑ. Тӳрех икӗ квитанципе тӳлесен купон параҫҫӗ. Унпа банк партнерӗсен ҫӑмӑллӑхӗсемпе чакарнӑ хаксемпе усӑ курма май пулӗ.